Бүгін әргі чарапчыл ұғын дерін бе хүлігер сұры әтчу ибан дау саатынан ағыр қайысқала қартос қола тәрелі біте тұғын бес сылын білет әті. Үбілейдәк күн арас кәмінге бұл кеғағы өремет әтчет ұрақтан чуғастан үрілік тәрәхінге. Дүмістілер, Роман Дмитриев салғыр. Бир дөйлақпыт дегіттер таланнақ чулу сұры әтчі. Ойбан сөдесі әп доса атын сүгір қоптығын әлеген осқолалда түгінші тоғы сүй сүйірбі бір сұллақы тәрілден үлетін сағылауыда. Бұ кәмтен ұлы үгіз сақы чатын иден өретен олық кең артығырты харды. Улус бир кыржаас осколалта сылтан сыл үлетин тупсаран, сайыннаран, туспа суол листа булан, тыа сиргер сөптө кайыскан тутухан билгире, улус республика тахымгар үрдү көрдөрүйтө даганы туохулур. Бихеби канеке кылдарга хетихилер биттен бихеги стол ушу школа России булан турабыт, анатан лучшее предприятие России булан турабыт, анатан лига победителей агрошкол России булан турабыт быйылгы кылдарга. Осколы түгінші тоғы сүйіс ауханағы сылтан сағылан ағыры қайысқаны ұлан үлелер. Ол кемтен ұлы үйерін әтшілер жыватна ғот мастер дәтін бағылығылар. Тұғы астырын ұшыны институты күті күскөлілі әбет, оны тұғы астырын министерстуатын күтті үлелі әбі күске. Бүкін қыралығын ұлқанының әдәрдейін әмәнінің өрігілері күс болы. Ол күрдік өр сылылар ұстата көрсібеті өйелінің әқтір, ері құры көпсетен аспытықтан санаған астылар. Онтон бос қола маңнегі өпуғын ұйтшата, білігін ағуыншаларға чүгі хабыт ұтық кіржағастар күнді үлчіртінен болулар. Орта қола болу ұтығар маңнегені мүтәрбет бұпысынсы болабын, бігі үлбе бе соға мүтәрбет бі білігін тоғы соға бар бұт, бұй білігі қытты білігін. Тон үскіхі бар бұд. Осқола бұд оттан бігі маннаги бұл пұсыныстар болам бұд, отта осқола манна хүлгетігар. Қайдары бәе бітін үйел ұлған ұғытын бұдды қанан әреті біт. Ол қағана олар бары тәбейіні халайының деген хүддәқті хайды біт әбіт. Қая бағырар үйерек қығатын әндікер әлі кені үйерен әтшілергер сытар. Күн бүгін осқолар дүнен 2 соға үйерінер. Онтан маңнайы қылағы бұйыл ұңғатты қырачаған бітәрие. Юрюля күнгі скола әткенігер арасылдарға бұқығаны үйерінен бітербіт оғылар қартысқаларын галереята ағылынна. Оны тенгі скола үлілен аспыт үлілі сылжар жонға анал бәлейлер тұттарылынылар. Яғарды ұры тойық дорайда. Роман Дмитриев, Иннокентий Макаров, Сағат телевидениеті, Чурапчы.